Bulua. Bulua e. Eḷak bwe koṃ ñan jijet ie. Eḷak e. Baby. Baby. I can do it. It's okay. Papa, can I sit with you? Can I talk? But you cannot sit down. So you can sit with Bulua. So if you ever sit down, sit down. He likes to stand up always. Pull off and I'll go human wine. Oh, let me do it. Where do I place this? Mom. Oh. Anywhere, if you want to sit here, up to you. Mama, Mama. Up to you. How about Angel? Angel. Can I that water bottle? Right there. Give me mommy's iPad. Oh, Baba ej kōjerbale. Yo. Yo.